Sasawa aportanita. Vistatampi kullaka Carla, hay veces mä amuyt'awiñäni aksa tuquta, hay veces aka Radio San Gabriel tuqurakiwa ist'asi khaysa ayllus, markas, suyus uka tuqunakaru kullaka Carla, ukatawa vistatampis jallallt'atäta kullaka Carla. Waliki, jallallakipan sañäni ukhamaxa, jumas jallallt'atäta hermano, ukhamat purt'anitamata, kunamtawimpis purt'aniwaytan hermano Delfino. Walikiwa quizás kullaka Carla, quizás wali jach'awa parlakipaña, ¿verdad? Kullaka Carla, jichhürunxa wali llakiruw mantana, aka Qullasuyu markanxa, aka Estado Plurinacional jichhüru uñt'atätan kullaka Carla, uka tuqunxa wali escasez de alimentos, escasez de los recursos naturales, uka tuqunakaruwa wali maysar mantan kullaka Carla, entonces ukawa wali llakisiñjama kullaka Carla, ukhamarakiwa hay veces llakisiñjamarakiwa aka jilata presidente Arce jupanakasti organizacionanaksti unanuqawayapxi, kunamti jupanaka apnaqañ munkapxi, khitinakati jupanakar jan arxkatki, yast maysanakar uñakipapxi, ukanakawa wali llakiskaña kullaka Carla, mayarakisti kullaka Carla, aka saneamiento INRAsti wistatwa aka Estado Plurinacional tuqurux mayinti 50 millones de dólares. Kunataki, sigui jach'añchayañataki aka ley INRA, uk sarantañatak saneamientompi, aka jiwasanakpura nuwasiñataki, ¿no? Aka yasta Cámara Bajankiwa uka proyecto de ley aprobasiñapatak kullaka Carla, entonces ukatawa jichhürusa nayasa kullaka Carla, purt'antxa, a ver, amuyt'apxañäni sasina, porque janiwa mä organizaciones sociales ukanakaxa pronunciasipkiti kullaka Carla, janirakiw uñst'aykapxis markachirinakpar, entonces ukawa wali llakiskaña kullaka Carla, porque jichhürunakanxa organizaciones sociales o dirigentes sindicales jupanakaxa mayormente prebenda listkamakayxipi kullaka Carla, uñjpachätawa aka Federación Única de Trabajadores Campesinos uka tuqunakansa, uka jilata Murillutxa ukapï satax prebendalista sata kullaka Carla, ¿no? Legítimo uñt'ataxa jilata David Mamani, ha salido de un congreso departamental, ukanaksa janiw jupanakaxa respetawayxapxiti aka gobierno tuqunxa, mayormente el viceministerio de Movimientos Sociales, el tal Vilca, ¿no? Ukawa wali llakiskaña kullaka Carla, entonces, jichhürunakasti uñjasiskaktanwa, sigue uyujama anaqata kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatawa wali llakisiña, ukatawa jichhürusa amuyt'iri purt'anita kullaka Carla. Kunjams mayacht'apxasnan hermano Delfino, yaqhipacha ukham t'aqanuqtawinaka utji, ukat jani khiti arsuris utjiti, aka canasta familiar uksa taypita iraqpanay. A ver, unxtasiñäncha, kuna marchampi sartañänchay, sasin hermano. Ukawa kullaka Carla, jichhürunakanxa, por ejemplo, uñjapxaraktawa los hermanos comerciantes, minoristas, ukanaka wali afectat uñjasiwix kullaka Carla. Nanakasa khaysa área rural tuqunxa ukhamarakiw uñjasipxarakt kullaka Carla, porque aka arroz, azúcar, ukan chaninakapax waliw irxatawix kullaka Carla. Quintalaruxa 100, 120, 140, ukhampipï irxatxix kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukawa wali llakiskaña nanakataki, entonces nanakaxa, hay veces kullaka Carla, maran maykutakraki achusipxarakti ch'uq. Ch'uñus maran maykut lurasita, tuntas maran maykut lurasit, nanakanxa uywanakas, pusi maratpi, kimsa maratpi alxasiñaskix kuna vacanakas kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukanakaxa wali chani iraqtatakirakiw kullaka Carla. Entonces, wali llakiskañawa, porque aka azúcar, arroz, ukanakaxa jach'a empresarionakaxay apanchix. Entonces, jupanakatakixa ratupi irxatayax aka gobiernox kullaka Carla, pero nanakasti mayt'apxayätxa, aka kunapachatixa, aka quinua, nanakan jupha, ukapacha 2400 kullaka Carla, ukhamarakipï irxatasipxarakt, pero ukatxa jichhürurux kullaka Carla, janiw 400 bolivianoxis nanakana chanipax aka jupha tuqunx kullaka Carla, ¿no? Entonces, nanakanxa maran maykutx achix, ukas jani sum achkitix kullaka Carla, khayat khayan mä hectáreat casi mä pä quintal ukhamak apsusipx kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukawa wali llakiskañ nanakataki kullaka Carla, entonces, ukatawa jichhürusa, aksa gobierno tuqurux mayt'ata, nayra, antes de 6 de agosto, ¿no? Día del Patria, sat uñt'at, ¿no? Ukapachawa nayaxa, mediante una conferencia de prensa, sawita jilata presidenteru sasina, el mejor regalo que al Estado boliviano, a los hermanos y hermanas bolivianos y bolivianas y a los pueblos indígenas originarios que puede dar es cambiar todo ministro, toda su dirección, todos los servidores públicos que han ingresado desde que el Arce ha ingresado al gobierno, sasaw sawit. Pero ukat janiwa cambiawikit, kullaka Carla, cambiawiwa kimsa ministerios. Pero uka kimsa ministerios, kullaka Carla, ¿no? Lo que es uno ministerio de trabajo, sasaw si, ¿no? Ukat maynisti desarrollo rural y tierra. Ut mä ministerio jan amtkisas, kullaka Carla, trabajo, ¿no? Uka kimsa, pero es hidrocarburos, es injustificado, kullaka Carla. Nanakax munaptwa cambiasiñapa la ministra Marianela Prado, y como también el ministro del gobierno, Castillo. Jupanakawa wali aka organizaciones social uka tuq t'unanaqapxix, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatawa jichhürunakasa nanakaxa wal uñt'ayapta, jumas jichhüru uñjpachataw marchankasipkiw kullakanakax, porque sintixiwa irxatäwixa aka Chuquiago markansa, aka Altupata markansa, kullaka Carla, porque janirakiwa utjarakisa irnaqäwix, kullaka Carla. Janiw utjiti, purxtanwa, como mayormente época del Goni Sánchez de Lozada, uka tuquru. Uka pachax janipï trabajos utjkantix, kullaka Carla, hay veces khitinakatixa aka construcción tuqunakan irnaqtapxän, obrat obrar ofrecesiripï sarapxän, uka janiw jikxatkapxän, kullaka Carla, siman, siman, jichhürunakaxa ukhamaluwa purintata, kullaka Carla. Entonces, ukatawa wali llakiskaña aka jilata presidente, wasürunakaxa tantacht'asipxiwa sasina, ¿no? Primero con las organizaciones sociales. Pero khitinakampis tantacht'asipxi, uka jilatas prebendales, khitinakatixa intereses partidarias jupanakax sarnaqkapxi, ukanakampkamakirikpï tantacht'asipxi. Jichhüru ist'pachatawa en conferencia de prensa, jilatas kullakas empresarios mistsupxaraki, wasüruwa tantacht'asipxi jilata kullakas empresarionakampi, pero khitinakampis tantachasipxaraki jilat kullakanakaxa, presidente Arcexa, supuestos, ¿no? Dirigentes empresariales, prebendales, ukanakampirakiw tantacht'asirakiki, kullaka Carla, ¿no? Entonces, jichhüruwa jupanakasti uñstawaypxarakiwa mä conferencia de prensa, tantacht'asitarakiw jupanakampis, porque mäpit saykatxañäni sasawa sata, mä jaytarpäñapan, jaytarpaypan, si no hay una capacidad de gobernar, que adelante las elecciones satawa, jichhürunakasa mä wali qhuru arumpiwa arsusiwixataxi, kullaka Carla, porque wali llakisiñjamaw población tuqux, kullaka Carla. Kamachkarakiñäni, yaqhipacha llakt'asiñjamapi, aka tuqitxa inas yaqhipanaka sapxsta, jilanaka kullakanaka, akax sasina, ustedes están especulando más, sasina, janiw ukhamäkitixa, chiqpachansa, wakisi qhanstayañ yatiyaña, ukham jan walt'äwinaka qhatu tuqinakan utjkasina, ichax anchhit pachanakan control ukaw utjani sapxiw gobierno central taypit, khitinakas dólar ch'uxña qullqchach jilxattayapkän uka taypinakata, jay uka amtawiru puriwayapxi, ukat ichaxa, kunatix legal jistan utjki normas ukanakaxa dólar ch'uxña qullqixa aljt'atak Bolivia markasan ukarukiw aljt'atakiskañap sasin. Pero janiw jiwasaxa economistäktan saraktanampi, mä yatxat'añatak aksa tuqit, pero ukampirusa amuykiparaktanwa. Ukhamata jichhax, a ver, purt'awaytan casas de cambio, sistan, u banco tuqinakarusa janiw dólar utjkiti, sista, quiero comprar en dólar, sista, quiero comprar dólar, no, no hay por el momento, no hay por el momento, jay ukhamakiw arunakapaxa. Casas de cambios tuqinakar purt'an ukhasti, dólar ch'uxña qullq alañ munt sasikt'axa, no hay por el momento, ukhamakirakiw arupax. Ichax, nanaka dólar ch'uxña qullq alasikt sapxiw jupanaka. Y si quiero vender a 10.50, 10.10, hasta 11, jay ukhamat. Jay ukhamaw utji, pero kunjamsa akham kasta, akaxa jan walt'äwinak askichapxani jistanwa. Janiw dólar ch'uxña qullqixa jilar aljasiñapäkiti, ni alapxañanakasäkis, jay uka amtaruw puripxampi, pero banconakan jan utjchi ukhasti, dólar ch'uxña qullqimpipini alanitax anqax markanakatxa, saskayät hermano Delfino, empresarios ukanakax, waljatpï jupanakax alantanipxi ukat. Jasataki akanxas aljantapxarakix, jilxatataynaw, apam jani, janims, jay ukha, janis, jay ukham sapxi jupanakampi. Khitinakasa inacht'at jikxatastan jilanak kullakanaka, ñaw pasir wakichäwinsa arxat'ayätana, COSEDAL uksankirinakaxa, ralewat aljt'asiktanxa, ukanakawa aynachat jikxatasipxi. Aynacht'ayat. Janikiw alax utjxiti, kunapachatix nanaka alanxapta jilampi, aljt'asxapta, jilxatataw sasa, janiw alax utjxiti, nanakatakix ganancia ukax janipiniw utjxiti, ni aksa tuqinx empresarionakatak aljañakixiw sasinwa sapxarak. Inas ukat yaqhipanakaxa tiendanak sist'antxapchi, manq'a phay tiendanaksa, pollos waliw makatkatawayani, chix iraqtawayiw, juk'at sapürunjamaw mä punto ukax iraqtayapxi, inachay iraqtaspana ukas munapxaraktan. Uka dólar irxatatapatx taqiniw askunsi irxattayasipxampi, jall ukaw hermano Delfino llakisiñjama, khitinakas t'aqhisipxixa, juk'at aljt'asirinaka, ralewat aljt'asirinakaxa, ukanakaw sufrxapxi, yaqhipachanakax quebrantxapxi, janis chanipar aljapxi, ukhamakixisa, asxarxapxiw alaña, iraqtakinit, irxattakinich, jall ukaw duda utji markachirinakat aljasirinak taypita. Janiw alañs munapkiti ni aljañs munxapxarakis, uka kikiparakiw dólar aljirinak taypitx mäkipaskaraki. Pero jank'aki aka jan walt'aw askichäwix utjaspan. ¿Dónde está el problema? Jistanwa. Yaqhipachax referendos ukampixa, janiw markachäwirix askichkañänit, hermano Delfino. Janixay jiwasan jan walt'äwisakchitix. Jan ukasti, ukatakixay gobierno uksankirinakar chhijllastan, jupanakan administrapxañanakapataki. Jupanakaxay uka tuqit uñakipt'apxañanakapachix, a ver, kunjamankanis, kawkhimankanis, o entonces se han aplazado saraktanay, hermano Delfino, ukay llakisiñjama yaqhipachax. Ukawa kullaka Carla, ukatawa hay veces también wali discriminataw jikxatastan aka ministra de gobierno, ministro gobierno, uka tuqin jumanakax uñjapachatawa en conferencias de prensa, jupanakax sapxiwa, aka dólar jupanakast campuna jakirinakast qullq uñt'itist dolarsti, sasaw, ¿no? Jupanakax wali especulaciones, dólar, dólar sasaw sarnaqapxi, sasaw arsupxi kullaka Carla. Quizás un dirigente de la federación también, confederación, jupas ukhamarakikpi arsu, janiw nanakax dólar uñt'kapt campunxa sasaw si. Pero kunasa akax kullaka Carla, jumaninkrita sisxayataw kullaka Carla, anqa markatxa, o aka Bolivia markanpach kullaka Carla, aka empresarionakax janixay Bolivian apnaqapchitix kullaka Carla. Jupanakax apsunipchixay toneladas, toneladas por dólares. Kuna arrozanaksa, ¿no? Azucaranaksa, fideonaksa, kuna sardinanaksa, refresconaksa. Janiwa aka fábrica de Coca-Cola visitsna kullaka Carla, ukanxa utjiti parlaña aka mayoristat alt'añaxa bolivianotx kullaka Carla. Entonces, dólar irxatxipanxa, taqipï irxatxix kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukapï wali llakiskaña mä discriminacionjam jiwasanakarusa lurarakist, jupanakast uywanakapsti, ch'uqinakapst, ch'uñunakapst, dólararut aljapxist, sasaw jiwasanakar wali jisk'achat uñjastan kullaka Carla, ukatawa ninkhritasa sayäta, niyastawa purktan. Aka mä phaxsimpiti jani sumachkanix aka gobiernox kullaka Carla, aka población bolivianax thuqtasiniwa, kullaka Carla. Thuqtasxañäniwa como época del 2003. Janiw jupanakaxa maysar, maysar jiwasanakar jisk'achkistaspat kullaka Carla. Pero yaqha empresas, por ejemplo, ninkhritas sayätwa kullaka, una dirección, INRA. Jupanakax sapxiw janiw qullqi utjiti sasina kullaka Carla. Uka 150 millón de dolaramp jichhüru churañ munkixa gobiernoxa, dirección INRA maykix kullaka Carla, ukanakampix por lo menos diésel salaspay kullaka Carla. Pero aka dirección INRAx kullaka Carla, kunatakis wakt'ayät, jiwasanakpur nuwasiyañataki. Jiwasanakar abasaskallañataki, jiwasanakar uraq aparaskañataki, jiwasanakpur uñch'ukisiskañataki. Ukatakipï aka dirección INRA tuquxa jupanak uñchawayapxi. Jichhürunakaxa 150 millón dólar aprobkapxixa en Cámara Baja. Ukatwa wali llakisiñjama kullaka Carla, ukatwa jichhürunakasa, jichhürusa amuyt'atarakiwa, janiwa nanakaki como Consejo de Gobierno de Nación Aymara ukak sartxapti, tantacht'asxaptwa kullaka Carla. Janiwa utja sasina, ¿no? Aka organizaciones sociales, kunamatixa, wali payaru kimsar jalanuqtatächixay. Aka Federación Única de Trabajadores, payar jaljtata. CONAMAQ uka tuquxa kimsar jaljtata kullaka Carla, ¿no? Uno es un CONAMAQ orgánico que supuestamente maneja Cristóbal Huanca, y el otro que maneja es ahora que es al pongo político del Arce, que es el señor, es de Oruro, de Challapata, de Jaquisa, este hermano, si no me equivoco, es Rogelio, ¿sí? Uk, maynisti jilata Ramiro Kuchuraki apnaqaskaraki. Kimsar t'aqanuqtata kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatapï jichhürunakaxa tant'atasipta jilata kullaka Carla sasina, una marcha desde Caracollo a la reivindicación de consolidación de nuestras tierras, territorio, sarantxañataki y nuestros recursos naturales. Kunamatixa nayrjachi jilanakas jiwasanakan kullaka Carla apnaqasipxänxa sasina, jiwasankiwa, alaxpacha, akapacha, manqhapacha sasina. Entonces, ukatawa jichhürunakasa también jichhüruxa, por ejemplo, tantacht'asitawa alwa taypinx kullaka Carla sasina, aruskipt'ata aka. Entonces, jupanakasti sapxarakiwa a la cabeza del Consejo de Gobierno de la Nación Aymara, nanakax jutapxawa sasina, ¿no? Entonces, ukatawa kullaka Carla, jichhürunakaxa también ch'amacht'ata aka sarantañäni INRA, mäpi chhaqayxañäni sasa. INRAx kullaka Carla, jani utjañapati uka dirección de INRA. Porque jiwasanakaru nuwasiyiri, tuqisiyiri, ukataki jupanakaxa uchataw uka kullaka jilatanakax. Entonces, jupanakax kullaka Carla, aka título de saneamientompixa, kunamti nayrjapachax sayätx kullaka Carla, jan titulunisa uraqsächixay kullaka Carla. Aka INRAnakax kullaka Carla, jan kunatpï qullq cobrasipkix kullaka Carla. Titulistpans, janis titulunïkañänixa, jiwasan uraqisaya. Entonces, ukatpï sataxa aka INRA tuqunakaxa, chhaqañapaw uka dirección de INRA. Sí, irnaqañasawa con Ministerio de Desarrollo Rural tuqu, por mediante su viceministerio, haciendo conocer todos los territorios ancestralidades uñchayas, y con una certificación adecuado que son, pues, territorios ancestrales antes de la colonia sasina kullaka Carla. Kullakanaka, a ver, pach utjipana, 283 25 70, tuqiru jawsant'anipxasmana, jichha jayp'unkasina, jichhüru viernes jayp'unkaraktanwa, amuyt'askaraktan, mä juk'itas uka jan walt'äwinaka mäkipki, uka tuqinakat. Jilata Javier, utjit teléfono janicha, 283 25 70, jall uksa tuqiri, qhipacha jani utjit sapxirampi, jichha utjiw sapxiw. Jall ukhamat munat markachirinaka, kamachkarakiñän, jichha jutiri urunakan amtawayapxi uñtasiña, aka El Alto markansa, aka khitinakasa confeccionistas, textiles taypita, ukampirusa zapateros, jupanaka uñtasiwapxarakini, joyeros, khitinakas joyas, ukanaks lurt'apxi, wali wijlxattaway, gramo de oro ukax puriwayiwa 1000 bolivianos, u jilankiw sawayapxiw jilanak kullakanaka, uka jan walt'äwinak utjatapatxa, y janiw joyas alasiñjamäxit hermano Delfino, wali jilxattatawa, aka kawkhantixa aljirinakapki, aka joyas tuqinakat. Kamisaki hermano, jumankiw arst'asinkaki. Waliki kullaka, mä jach'a uka jilata Delfín, juparu, nayan sutixasti Nazario Vargas, Sach'a Mallkuri Jach'a Suyu Pacajapi. Patsachiw say munta porque aka campot jawsaniñaxa, crédito ratuki mant'arak, ¿no? Nä munistwa jupampi coordint'aña, porque hay veces ukham jiwasanakax wal nuwastana, luchtana, pero pachpa jaqiw ukanak maysipxi, ukaw intindiña, ¿no ve? Ya está, INRA uraqi janiw titulonisti, ya está, uraq uñt'asxay muntra, qhawqtapini jan uraqi ukham jupanak pachaw apapxi, uka INRAnak secretario general, ukanak anchhit saski, ukanaka prebenda listanaka, kununaka, ukanakaw anchhit q'alu jaktayxi, entierro jan ukanaka, nanaka Jach'a Suyu Pacajax reconstituiwayxapxi, pero pachpa jaqinakaw Calacoto, Cala taqi tuqut provincia Pacajes, ukanak mayiwaxapxi, Felipe Quispe ukaru yanapxaraki, pero nä mallku, ukhamanakampi ukax q'al aynist'awaytaxa, entonces chhurkamax munayaparakiw INRAx apnaqawayxa, janiw uka saneamiento TCOs lurxit, sino que simple peor ukaru aynist'ayawaxistu, ¿no? Entonces uka walikisiwa, entonces uka marcha lurasxaspaxa, uka jan mayampitak uka INRA t'unjañaxaspaxa, uka askistawa, uka jiwasankaskapini uraqis, taqikun recursos naturales, janixa, jupanakakichä ukanak qullqi chusiskix, waliki uka sartasiwinakaxa, entonces, pero tamacht'asiña wakisani, maest'asiñ uka palabra, a veces investigapxamcha, tamacht'asi tamaw asxartayaña, mayar jani, uka saymunixa, sayanix, nayakit, jupat jumanakax jani kunaxata, ukhamaw, ukhan aynacht'araptan, ¿no? Entonces, tamacht'asiñax walja p'iqi jaqinaka, amuyt'an jaqinaka, ukanaka tamacht'asiñax. Uksi, mayor sisa jilata mä, número de seguridad, jumax jallt'awayasma, ukat, ukas mä jumanakam chikacht'asiñatak, aruskipañatak, ¿no? Ukakispawa, mä qhipürkama. Jallallt'atätaw jilata, hermano Delfín. Walikiwa kullaka Carla, quizás janiwa aka markanakikiti, sino taqpacha Estados Plurinacional, aka INRA tuquxa wal ch'axwawi kullaka Carla. Kunamati saskänxa aka jilata aka Pacajes uka tuqut jawsant'anki, jupanakanxa utjchixaya mä jach'a suyu Pacajes sata. Y tiene su propia tierra, territorio a su consolidación con sus recursos naturales. Entonces, jichhürunaka janipi ukham uñtawikapxitixa kullaka Carla, ¿no? Entonces, jawst'äwinaka tuqt'añan hermano, p'amp'acht'apxitataw. Kamisaki hermano, jumankiw arst'asinkaki. Hermana Carla, buenas tardes. Habla Benjamín Braña, es un asiduo oyente del programa. Al hermano quiero felicitar de que se ha dado de cuenta realmente el gobierno actual como el anterior Evo Morales nos han destrozado a todo el país boliviano, mayormente a la gente de las provincias. Con el saneamiento de tierra han tenido mil problemas en las provincias que yo he llegado al lugar tremendamente, entonces nos han destrozado. Económicamente también nos han destrozado a título de que estabilidad, mucha gente que no entiende que en su gobierno de Evo Morales había estabilidad, no había, ¿a qué costa nos han llevado hasta ahora? ¿Dónde estamos? No hay diésel ni gasolina, no hay dólar, todo eso. Si él conducía bien como cualquier gobierno estadista, éramos diferente, pero a costo de estabilidad, con combustibles subvencionados, dólar subvencionado, todo subvencionado, nos han perjudicado tremendamente. Queridos hermanos, nos daremos de cuenta, nunca más el socialismo, porque nos van a llevar como a Cuba o a Venezuela nos están llevando. En aquella fecha, en 80, 81, 2 era gobierno UDP, lo mismo pasó, ojalá que nunca más lleguemos a escasez de todo. Realmente es preocupante, hermanos, nos daremos de cuenta de elegir una persona adecuada, idónea, que nos conduzca el país. Gracias, hermana Carla, y buenas tardes. Jallallt'atätaw hermano Benjamín Brañez, ukhamat jawsant'anir amuyt'ir, ukhamarakiw jilatasampi. Jallallakipan ukhamata wali yaqhipanaka amuyt'añatipxaraktan hermano Delfín. Walikiwa kullaka Carla, ukatpa jichhürunakaxa amthapita. Esta tierra territorio kullaka Carla es pues del pueblo originario, nativo. Aka jilatanak jawst'ankapxi, uka kullakanaka qamart'askapxi, uka kullakanak jilatanakankchixay kullaka Carla, ¿no? Ñan mayni kullakaw teléfono taypin, kamisaki hermano, hermano jumankiw arst'asinkakima. Walikiwa kullaka Carla, janiw pero aka provincia Ingavi ukat jawst'asinkta, sutixasti Rosendo Cruz. Uka hermano ukankixa, uka saneamiento parlasqa titulotxa, wali jach'a razonaniwa. Le felicito, harto eso hermano, ukham hermanonakamp, ukhama utjaspa chuymaninaka, q'alaki hermanox chhaqtxañapapiniwa. Nayaw lurta mä trámite declaratorio de heredero. Qalltawaytwa aka notariota, notario cobriwa 500, 600, 800, 1000 uk cobrapxi. Ukat Banco Unionar pagañawa, ukan 500 bolivianos. Pä título naya luras declaratorio heredero, pä hectáreaxa, pä hectárea, o sea que pä titulota, pä hectáreankamakiwa. Icha ukatsa últimamente apsuytu kunayman trámitenakpin lurayt, ceresit apsta, hasta uka certificadonak awkit taykat jiwxatat ukanak apsuma actualizañamawas, ukanak qullq gastjasitu, y últimamente INRAr mantarantxiwa. Icha INRAr mantansinxa resolucionampi misturitayna. Uka resolucionat qawqs cobrixa 1050 bolivianos. Ukat sapa hectáreat qawqharak cobrpachasista. Wali colerkañapiniwa aka INRAnakixa sinti lunthatanakapiniwa, sinti jupanakatakiwa aka saneamiento titulación uk lurawayixa. Janipiniwa ni akch'as walïkiti, uka hermano jiskixa uka cuánto razón tiene. Wali colerapiniwa aka INRAx chhaqtayxañaw mäpita, ukham sasaw nayax irxatt'anta, pero wal parlirista, janiw juk'amp sañ munkarakti, juk'amp parlañ munkarakti, no sé, qanaka jawst'añ munakchi. Muchas gracias, hermana Carla, y muchas gracias, hermano. Muchas gracias. Waliki, waliki, jallallt'atätaw jilata ukhamat jawsant'anir, hermano Delfín. Uma pachpaw ist'askta kullaka Carla, ukhampi qullqinaks wiq'arapxix kullaka Carla. Ukatwa nayrja pachasa, nayrja programan purt'ankasax sayatpi kullaka Carla. Purinipxiwa, INRA mayipxipï, por ejemplo, provincia Aroma Aywayo tuquna. Pero 10 maraw jani título churxapxitix kullaka Carla, ¿no? Ukawa wali llakiskaña kullaka Carla. Entonces, ukatapï thuqtata kullaka Carla. Wiltat creo jawst'äwitarakiw kullaka Carla. Kamisaki hermano, jumankiw arst'asinkakima. A ver, naya arxat'ani, ukhama, naya umasita, inrax purini, ukat wali k'arimi purini, akhamay parlt'apxituxa. Nayraqatx khitisakiñ puytisi titulox planx, ukat kut'anxañänix titulomp, ukhatakichanax arreglasxanix, sí. Chax titulomp kut'anxixa, nayraqat q'al firmat'ayxixtaqachan. Ya, chax firmata ukham uñjat'asixix titulox, nan lutixirux kunaspa sutaynax tatajanx titulo no. 6 hectáreas ya, 3 hectáreas chika aruma rayaqawayxataynax, chika arumapuni. Jichhax ukax nanakatakix kimsanipxi, jichhax jan uñt'akaqiruy churawayxataynax. Chayat firmantxtay, chixay nanakax janixa uñjat'asipxtay titulox. Chax purinxa ukaxay reclamasipxi, jichhax khayarxatam, si abogado katupxi, abogado apxapxitu sapa memorial 250, 200, ya, ukatxa anatxachi, as nipuni, as ichhakamas ukhama utjisisku uka inrax. No sé, aka terrorista, Evo no, chatapacha uka terrorista, Evo, claro, qhanakisañax, ¿no? Evo, juicionak taqikun terrorista, jawchanasawayxchixkut. Jichhax terrorista jamarkiakanakax, chax uraqix, pero jakipanixay, tituloni qawqhasta, tajan titulopax. Chawka jilarist, mä juk'it, no sé, kawkhat contactasipxirist, kunjam uka papel churirist, no, ukhamay. Ukat, no sé, presidente munt aka utji internacional, no, uksa jasatxanikipanispa, porque ukham arst'aniwaya kullaka, uk amuyasipxanaqinakax. Sí, hermano, jallallt'atata, ukhamat arst'anira, hermano Delfín. Ukawa wali llakiskaña kullaka Carla. Ukatawa jichhürunakasa wali amuyt'apta nanakaxa, hay veces kullaka Carla, quizás también khaysa primer maranakpachaxa, hay veces nayasa mä ch'amjatipi uñjasta kullaka Carla, janiwa sum amuytkayäti, ¿verdad? Kunamarjamas sarxaruña sasina, ¿no? Entonces también nayaxa mä yatxatiri sarawirak tanqa marka ukapachanakax, ukatawa jichhüruxa kullaka Carla mä wali ch'amampi sayt'ataxi, aka jilatas líderes intelectuales de la nación aymara, waljaniwa amuyt'irinaka ukanakampi kullaka Carla. A ver, kamisaki hermano, jumankiw arst'asinkakima, jallallakipana. Jallalla kullaka periodista, chiqasa, aka tuqit amuyt'äwi, walikiwa ukhama. Tawayiwa 283-2570, tuqir jawsant'anipxasmana, ukhamat arst'asiñataki saraktan, yaqhipacha créditos pist'awayxay ukhamayampi, créditonakas jan irxatpach sarakiña, yaqhipacha wali llakisiñjamaxiw, akch'akhamaki yaqhipacha suyxtan, kunampicha qharur irxattan jay ukham suyatakixi. Ukhamawa kullaka Carla, entonces, ukatawa wali llakiskaña, ukatawa jichhürunakasa amuyt'apta quizás aka aylluxana mä jichhüru también mä tantachäwiw utjäna, ukarus janiwa aportataxiti, porque hay veces kullaka Carla, jichhüruxa amtxañawa salvañataki el Estado plurinacional. Ukhama. Markasa sasina, ¿no? Kullaka Carla. Katuqt'akipuniyan. Kamisaki hermano, jumankiw arst'asinkakima. Buenas tardes. Buenas tardes, Radio San Gabriel, radialista Carla, naya provincia Pacajes, marka San Andrés de Topoco, ukat anchhit jawst'asinkta. Jumankiw arst'asinkakima. Ya, wasuruna La Paz sarawayta, uka taqi siqisiwiw jach'a autonaka diésel katuñataki ukan siqisipxi, pero aka gobierno jani ukanak kunsa jank'asa subsanaña puykitixa, entonces, política, política, sukis parlxapxi, kunjamara política, ni diésel utjkit ukatay uka siqisiwinakax utjkixa, na opint'iristwa, aka gobierno janiw sarxañapawa, aka gobierno janiw apnaqañ puykiti. Na opinaxa, por ejemplo, subvención de combustible Bolivia markanxa apxañapawa. Mä pä marak t'aqhispxañäni, ukatxa khuskhichasiñäni yaqha anqa markanakampi. Y Evo Morales preso sarxañapawa, ukatax jaqinak jiwaraway, uka jaqixa ni aymar ni quechuas parlañ yatkit, p'inqasiw parlañ, inas yatiskarakchi, pero p'inqasiw uka kast jaqinak janiwa sax munktanti. Derecha uksampi jupax alatäpachaw, ukat ukhamanak lurachax, yaqha markar iskapt'awarakincha, kutt'anirakin, peor problema luto Bolivia markar lurañ muni, jakunakax jan walïkit, entonces, Catacora renunciaxpan, Evo carcelar sarxpan y subvención de combustible aptaspan, ukch'aksirista, ukampix mä pä mar t'aqhisiñan, ukat khuskachasiñäniw yaqha anqa markanaka. Muchas gracias. Tata, ukhamat jawsant'aniri, hermano Delfino. Ukawa kunamati saskayasna ninkritaxa, jiwasaxa, Titulun jan titulunsa uraqsawa. Entonces, aka INRA tuquxa, jiwasanakaruxa, inamayakipï qullq apsuski aka Estado tuqurux, kullaka Carla. Inamayakiwa jiwasat qullq wiq'uskistu. Uka funcionarios públicos aka INRAnxa, wali yatichirantataw, kullaka Carla, jupanakaxa, ¿no? Tienen legitimidad, legalidad, jupanakaw jiski, kullaka Carla, jupanakaxa janiwa jiskiñapax utjkiti, jupanakanxa, jupanakax satächixay servidores públicos, jiwasanakaru atiendpan satächixay, ¿no? Entonces, waljanipï autoridades originarias khä ayllu markanakat purt'anipx uka jilatanakaxa, también oficina tuqurusa purt'anipxaraki, quizás ukhamawa aka INRAnakax luritu sasa. Entonces, ukatawa sata, kullaka Carla, hoy día es el segundo oportuno, kullaka Carla, de tomar la revolución de los pueblos indígenas originarios, porque esta tierra, territorio, kullaka Carla, es pues de las tierra de las 36 naciones, pueblos indígenas originarias, ¿no? Ukatwa jichhürutxa, kullaka Carla, jilatas, kullakanakas, khitinakati jumanakaxa istkapta aka Radio San Gabriel tuquxa, apnaqasxañasa. Aka elección tuqunxa, kullaka Carla, mantxañapawa un líder intelectual de la nación aymara o de nación quechua o otras naciones que haya, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatawa sata, ya es oportuno de gobernarnos entre pueblos indígenas originarios, kunamati aka jach'a kamachi también uñstawi aka jilata Evoxa, sasina, el gobierno de las 36 naciones, pueblos indígenas originarios. Entonces, ukawa apnaqasxañasa jichhürunakanxa, kullaka Carla. Walik sañäni ukhamaxa, jilanaka kullakanaka, jilanakas jawsant'anipxän, hermano Delfino, a ver, kawknir jakhuwinakarus naka jawsant'anipxirist jilatam contact'asipxirist sapxarktam. Walikiwa kullaka Carla, ¿no? Aka WhatsApp tuqu jakhuwix, kullaka Carla, es 36 18, perdón, 36 31 44 79, kullaka Carla, ¿no? Entonces, mayampi, a ver, es 68 31 44 79. Ukawa kullaka Carla, también ojalá jumanakasti también yanapt'apxarakitasma kullaka Carla, aka ventanilla única jumanakan utjkapta, quizás ukaru jaytawirist número, purt'anipxam autoridades originarias ukanakasti jilatas, kullakas, kawkhanti organizaciones sociales ukanakas utjkapta, kawkhat janiwa khitirusa uñtarpätäkaniti kullaka Carla, porque esto es una reivindicación de nuestra tierra, territorio y nuestros recursos naturales, kullaka Carla. Y como también la reivindicación de nuestros derechos fundamentales como pueblos indígenas originarios, ya no ser discriminado ni mellado en los municipios, ni en las gobernaciones, ni en el Estado plurinacional. Ukatakiwa aka marchax wakt'ayataski, suytasiptwa mä k'ita junt'utatpan sasa kullaka Carla, septiembre, chika septiembre o septiembre tukuyawa qalltanipxaxa, porque anchicha wali thaypachawa kullaka Carla, ¿no? Hay veces nanak pachparakiwa ñanqhachasipxirista aka salud tuqumpis kullaka Carla, ukatawa, kullaka Carla, nanakasti jichhürunakaxa wali amtapiwayapta. Janiwa jichhüruk tantachaskäti, ukatawa aka jilatas kunamati siski jakhuwi apanipxitaspa sasin, uka jilatanakampisa también tantacht'asipxawa. Janiwa nayan amtäwikikit akaxa kullaka Carla, sino es pedido de toda la población originaria del Estado Plurinacional, kullaka Carla. Jichhapachanakan jan walt'äwinakax mäkiptki ukanakaxa, amuyatat sipat askichasispat, hermano Delfín. Sí, kullaka Carla, porque lo único que hay que poner es interés y trabajar con toda la población boliviana. Ist'asa amuyunaka a todas las organizaciones sociales y como pueblos indígenas originarios. Askichasispapï, kullaka Carla, porque nosotros tenemos nuestros recursos naturales. Kullaka Carla, jan utjkistaspaxa, ukapachasisnapï, janiw puercañanita sasin. Sí se puede, kullaka Carla, ¿no? Pero siempre intercambiando ideas, kullaka Carla. Ist'as markachirinakar. Uka, kullaka Carla. Hermano Delfino, muchísimas gracias. Walik purt'anawayta, akxarunakan purt'asinkakitaw, hermano. Walikiwa, kullaka Carla, mayampisa wali jallalltsma, kullaka Carla, akhama katuqt'ista, quizás mä pusi kimsa personampis jichhürux amuyt'awitänwa, kullaka Carla. Entonces, nayasti jumarusti mayt'askakimawa, kullaka kullaka Carla, juma también mä hija genuina, legítima del tierra territorio kawkhanti, juman markamax ukat jutawayta, jumasti sint'asirakim aka jilatas kullakanakas, jichhürunakaxa wali vulneración de derecho ukaw utji, kullaka Carla. Ukhama, ukhama. Mä jallallt'ata jumarusa, ukhamaraki aka hermano director de Radio San Gabriel tuqurusa, kullaka Carla. Mä jallalla. Jallalla hermano Delfino Ino, jupampiw aruskipt'awaytan, ukhama jallallt'atata hermano, jumax purt'asinkakïtaw, akaxa wakichäwir arst'irix sasin, wakisiw jiwasanakaxa.